IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ni Lawag City Mayor James Brian Alcid iti panaka-aprobar ti Konseho ti Siyudad ti Lawag tinasurok siya mapulo ang milyon na piso sa pundo para iti panakagatang digitivan ang may bunong kadigiti 80 a barangay iti siyudad. Segun kini Mayor Alcid, dakila tulong digito yavan iti panampapig sa ti serbisyo publiko nang runa iti panagtultuloy a panagresponde kadigiti kasapulan digiti umili iti tunggal barangay. Kunana anabayagen akayat ti lokal gobyerno ang may payan ti tunggal barangay iti bukod da service vehicle tapno mapapardas ti panagresponde iti emergency panakaiwaras ti tulong kenda dumapay a programa ti gobyerno. Alakman dito nga gundaway nga agyaman iti sanggunyan palunsod dito parang supporter da iti direksyon ken programa iti City Government of Lawag Apo. So napantay nagatendar kita inda we will make sure nga dito ket masuportaran diri sanggunyan. So far apo kita gyamyaman at naprobaran. Ti naprobaran no ko apo isa 91,250,000 basta 91 plus. Iso nga kadje kadakkel apo nangalokar tayo min iti 40 million initially for 2026. Kita the arrangement was multi-year program para kadigito suppliers. No multi-year apo kita sabi utangin tayo. Kita nalatid opinion ngamin iti DLG kita ibagada nga hantay mabalin ngamin nga utangin. So nga nagsapol tayo iti pundo kinigkidan na amin nga unrestricted earnings iso savings kadana. So nakabuo tayo lang ako iti pagbayad tayo. So DJ apo napasama one of the reasons one of the delays apo. So DJ so tatana po na probaranin. So hopefully ma-procure ta amin na po inga na iti month of June or July latest naman. Kabayatan na inayon pa ni Mayor Alcid nga italaing administrasyon na amoy payan digiti amin na barangay itivan ang mausar ito opisyal na transaksyon ken aktibidad digiti barangay. Inbatad na pay ang marugyanton ti bidding process tapno iti kabitan na panawen ket magatang digitivan ken may bunong kadagiti barangay. Tumalpas bidding apo syempre. So tumalpas bidding apo. So ma-advertise pala data, it will take I think 20 plus days ma-advertise then sinunto ti mga bakapo then i-provide danto na po given a certain period of time. Dito iba-ibayagin na po tadete ngamin masapol iti barangay sa apo. If my memory serves me right, awan sapay admin alandak-dakdak sin awan sapay admin nga nakaited iti logan ti 80 nga barangay ti mismis ang bagsakan apo. So dito pa lang administrasyon tayo payat ti pinagtutulong amin na po ket may provide timid lang. Dakin nga tulong ti barangays dito apo iso nga nabaliwan iti patient transport vehicle to multipurpose van tapno agserbi ti barangay. So ti bagbagi ditwahan lang patient transport no di disaster times adamay taray mosar amin iti bumarangay nga agserbi iti tao apo. Iti direction na in objective na nga project. Kamaudyanan na in panamnamamet ti mayor ti lokal na gobyerno ababa hindi gito ya service vehicle ket mapapintas pa ti panakaited ti serbisyo publiko ken mapapartak ti panakaasikaso kadigiti pagkasapulan digiti residente iti syudad ti Lawag. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.